Де дика дойла шу, бераш. Охьаховшал. Тахана вай шуьца рогӀера нохчийн меттан урок ю. Кху урокехь вай къаьсттина дика болх бан беза. Шу кийча дуй? ЧӀогӀа дика хир ду. Ткъа вай урок дӀайолош, Саидов Билала язйина нохчийн меттан цхьа байт ю-кх. Иза ас дӀайоьшур ю шуна, аша дика ойла а йина, ладугӀур ду цо бохучу дешнех. ТӀаккха шайна хетарг кхечу агӀор жоп лур ду аша. Мегар дуй? Хьайн ненан мотт хаахь, ас дозалла до хьох. Даггара и безахь, ас хастам бо хьуна. Цунах ма херлолахь, доттагӀа, варийлахь. Ненан мотт хьайн бацахь, байлахь вуй хаалахь. Хьайдар аша муха кхетча, хӀун ала гӀерта Саидов Билала шен стихотворенехь? Ала, Хьалимат, а? Поэта шен стихотворенехь ала гӀертарг шен ненан мотт хууш волчух дозалла до ша, хастам бо ша боху. Ткъа шен ненан мотт ца хуург иза даима байлахь вуьсур ву боху цо. Цундела вай декхар ду вайн ненан мотт Ӏамо, иза хаа. Хьалимат, чӀогӀа нийса жоп делла, кхоччуш дуьззина, Дела реза хуьлда хьуна. Ткъа хьайдар аша яханчу урокехь стенах лаьцна дийцира вай? Ала, Мухьаммад, а? Яханчу урокехь вай дийцира билгалдашах а, цуьнан маьӀнех а лаьцна. Мухьаммад, жоп нийса делла. Яханчу урокехь вай шуьца дийцира билгалдешнех, цуьнан маьӀнех лаьцна. Ткъа хӀинца массара тептарш схьа а диллина, дӀаязйо таханлера терахь, классера болх. Вай шуьца элира, яханчу урокехь вай шуьца билгалдешнех, цуьнан маьӀнех лаьцна дийцира. Ткъа хьайдар аша стенах олу билгалдош? Ӏумар, алал ахь. ХӀуманан билгало гойтуш, муха, муьлха, хьенан, стенан, мичара, мацаллера бохучу хаттаршна жоп луш долчу къамелан дакъах билгалдош олу. Ӏумар, жоп нийса делла. Ткъа муьлха билгалонаш гайта тарло билгалдашо? Муьлха билгалонаш гайта тарло цо? Мегар ду, Раян, ала ахь. Бос, барам, чам, хӀума долахь хилар я стенах йина ю, хенаца а, меттигца а йоьзна ю билгалонаш. Шу реза дуй цуьнан жоьпаца? ЧӀогӀа нийса жоп делла, Раян, баркалла. Ткъа кхин хӀун хаьа шуна билгалдешнех лаьцна? Кхин тӀе хьан тухур дара? Ала, Сумая, ахь. Билгалдош хийцало классашца, терахьца, дожаршца а. Билгалдош хийцало дожаршца, масала, жимай ваъ, жимачу йоӀан, жимачу йоӀана, иштта кхин. Сумай, жоп нийса ду, чӀогӀа нийса жоп делла, хьекъал долуш ю. Шу дерриш ду хьекъал долуш, баркалла хьуна. Ткъа хьадалор дара масал билгалдешнаш терахьашца хийцадалар. Маса терахь ду? Билгалдешнаш ши терахь ду, цхьаллин а, дукхаллин а. Нийса элира Сабина, Дела реза хуьлда. Ткъа масалш хьадахкор дара? Макка, ала ахь, далде вайн масал. Жима стаг цхьаллин терахь, кегий нах дукхаллин терахь. Жима стаг цхьаллин терахь, кегий нах дукхаллин терахь. Шу реза дуй жоьпаца? Ду. Со а реза ву, Макка, жоп нийса делла. Ткъа кхин хьадалор дара, кхин масал тӀе хьан тухур дара? Марем, ахь ала. Йоккха юрт цхьаллин терахь, яккхий ярташ дукхаллин терахь. Йоккха юрт цхьаллин терахь дуй, яккхий ярташ дукхаллин терахь. Жоп нийса делла, Марем, Дела реза хуьлда. Ткъа уггар коьртаниг билгалдаккхий вай. Билгалдош предложенехь муьлха меже хуьлийла? Хьанна гӀур дара иза? Дени, ала. Билгалдош предложенехь къастам хуьлийла вай билгалдоккху тулгӀенан сиз хьакхарца. Нийса деллий Дени жоп, муха хьо аьлла хета шуна? Нийса ду Дени жоп, нийса деллий. Билгалдош предложенехь дукхахьолахь къастам хуьлийла вай муьлха сиз хьокху? ТулгӀенан сиз. ХӀинца вай уьн тӀехь дахкина дешнаш ду. Гуш дуй шуна? Шина бохамалгахь дахкина дешнаш ду. Хьалхара дош дӀа хьадоьшур дара. Деша, Иман. Къай йовлакх. ШолгӀа дош дӀадеша, Рахьим, ахь. ЦӀе Ӏаж. КхоалгӀа дош, Хайридин, ахь дӀадеша. Ӏаьржа духар. Дин бохучу дашах муха кхета шу, хӀун ю дин, хьайдар? Ала, Мухьаммад, ахь. Дин иза говр ю. Дин иза говр ю. Кхин хӀун хила тарло дин хьаэдар? Говр ю эли вай кхин? Асами, ала. Бусалба дин ду, кхеста дин ду. Ткъа хьаэдар аша, хӀун башхалла ю оцу шина бохамалгахь долу билгалдешнийн? Хьанна хуур дара? Раян, ала ахь. Хьалхарчу бохамалгахь гойту бос, ткъа шолгӀачу бохамалгахь гойту меттиг, цундела уьш тайп-тайпана ду. Ткъа таханлерчу вай урокан цӀе муьлхарг ю аьлла хетачунна хьаэр дара, хьанна хуур дара? Жоп хьан ца делла кху чохь? Ахь деллий, Казанби, ца делла алал? Таханлерчу уроке цӀе билгалдешнийн тайпаш ю. Нийса ду, Сада, таханлерчу вай урокан цӀе хир ю билгалдешнийн тайпанаш. ДӀаязйо аша. Бераш, билгалдешнийн ши тайпа ду: мухаллин ду, юкъаметтигаллин ду. Мухаллин билгалдешнийн хаттарш ду: муха, муьлха. Ткъа юкъаметтигаллин билгалдешнаш ду: хьенан, стенан, мичара, мацалера, стенгара боху. Мухаллин билгалдешнаш вайна гайта тарло, бос гайта тарло вайна. Муьлха беснаш ду иза? ЦӀе, Ӏаьржа беснаш. ЦӀе, Ӏаьржа, кӀай. Барам гайта тарло цара. Барам: йоккха, жима, юткъа, стомма. Кхийтина шу? Ткъа чам гайта а тарло. Мерза, къаьхьа, муьста, дуьра, теза, иштта нах кхийтина шу? Ткъа юкъаметтигаллин билгалдешнаш гайта тарло хӀума долалла. Цхьа хӀума хьенан долахь хир ю. Масала, хӀара тӀоьрмиг Асамин бу. Асамин тӀоьрмиг аьлча, цигахь билгалдош хуьлу, цӀердашах кхолладелла. Муьлха хуьлу? Асамин. То есть хьенан, хаттар муьлхарг хилур ду вай? Хьенан. Долалла гойту цара. Коьчал гойтурш. Дечиган ков. Ков стенах дина ду? Дечигех дина хилар гойту кхуза. Меттиг гойту, юкъаметтигаллин билгалдешнаш. Меттиг гойтуш масала даладел. Хьаша масала мичара? ГӀалара. Хан гойтурш ду. Ала. Хан гойтурш. Стохкалера журнал, селханлера де, мацахлера Ӏаж, сийсарлера бепиг, кхийтина шу? Дика хир ду. ДӀаязйо аша: мухаллин, муха, муьлха, юкъаметтигаллин, хьенан, стенан, мичара, мацара, стенгара, мацалера. Мухаллин билгалдешнаш хӀун гойту элира вай? Карладаккхал, хӀун гойту? Ала, Ӏумар. Бос. Бос. Кхин? Ала. Барам. Барам, Айшат, ала. Бос, барам. Чам гойту, нийса ду. Ткъа юкъаметтигаллин билгалдешнаш хӀун гойту элира вай? Ала, Дени. Долалла гойту. Мухьаммад, ала. Коьчал гойту, Биндаев, ала. Меттиг гойту, Жантаев, ала. ТӀаьххьара. Хан гойту. Дика ду. Ткъа хӀинца шу темах кхетий хьовса, тӀедиллар кхочушдай вай. Реза дуй шу? Дика хир ду. УьнтӀа тӀе хьовса. Дахкина долу дешнаш шина богӀамалга декъа деза. Хьалхара богӀам мухаллин билгалдешнаш яздо аша, шолгӀа богӀамалг чу юкъаметтигаллин билгалдешнаш яздо аша. ДӀаязъе дуьйло шина богӀамалг. Хьалхара билгалдош муьлхачу юкъа догӀу? Ала, Дасуев. Юкъаметтигаллин. Дика хир ду. ШолгӀа дош хьан эр дара? Ала, Саламов. Мухаллин. Каимов, ала. КхоалгӀа дош. Юкъаметтигаллин. ДоьалгӀа дош. Дика кӀант мухаллин. Мухаллин. Татаев, ала. Стохкалера журнал. Дика ду. ХӀинца сиха дӀаязъел, юкъа ас хица хийца ду шуьга тетрадь чу. Юкъа ас правильно иза хьагойтур ю шуна. Выведу верный вариант. Шаьш язйина девлла. Шайгахь долу тептарш шена улле Ӏачуьнца хийцал шайн тептарш. Хийцал, хийцал. Ткъа хӀинца аша хийций шайн белхаш шайна улле Ӏачарца. ХӀораммо шайгахь долу белхаш толлу аша. Ас уьнтӀа хьахӀоттайо шуна нийса вариант. Мухаллин, юкъаметтигаллин. Хьовсал, иштта язйиний цара? Вовшах таллал белхаш. Цхьа дош нийса яздинехь 1 балл ю шуна, ши дош яздинехь 2 балл ю шуна, кхо дош 3 балл, диъ дош 4 балл, пхи дош 5 балл. Нагахь санна цхьа дош нийса яздина дацахь, 1 балл дӀайолуш ю шуна. Кхийтина шу? Хьовсал, нийса язйиний цара? Шена уллерчу доттагӀчун болх хьатоллур бара. Хьанна лаьа? Ясин, ала, муха яздина хьуна уллера Ӏачо? Хаза йоӀ, дика кӀант, маьрза Ӏаж, боккха лам, Ӏаьржа латта. Хайриддинца дика яздина, 5 балл ду цунна. Хайриддин дика кӀант ву, цо 5 балл яьккхи. Ткъа юкъаметтигаллин билгалдешнаш муха яздина шун лулахочо, хьадуьйцу? Деша, Ӏайша, ахь. Юкъаметтигаллин: дечиган ков, Ӏанин керт, стоккхалера журнал, лурчахлера шо, дешархочун ручка. Цо нийса делли жоьпаш, хьажа, Ӏайшат, у тӀе. Делли, маса балл ю, кхора дашан цхьа балл ю, маса балл ю цуьнан? 5 балл яьккхи Макс. ЧӀогӀа дика хир ду. Ткъа хӀинца вай шуьца Ӏамачу тӀехь болх бо вай. Хьаелал Ӏамач. Шардар 36-гӀа ю шуна. Медина, хӀун дан деза цигахь, дӀадеша? Дожаршца легаде муххаллин юкъаметтигаллин билгалдешнаш. Ломара хьаша, дика кӀант. Дика хир ду. Дожаршца легадан деза. Маса дожар ду нохчийн маттахь? Алал. Маса дожар ду? Иман, ала. БархӀ ду, бархӀ дожар ду, дуй? Дика ду. Ломара хьаша цӀерниг дожарехь хилча, доланиг дожарехь хаттарш муьлхарш ду? Ала, Дасуев. Хьенан, стенан муха хир ду уьн тӀехь? Хьавоьл у тӀе, хьавоьл, хьавоьл. Муха хир ду? Хьенан аьлча, ломарчу. Хьешан. ДӀаязъел. Лург дожарехь муьлха хаттар хир ду, хьаэдараш? Ала, Ахматова. Лург дожарехь муха хир ду, хаттарш муьлхарш ду? Хьанна? Нийса ду, хьавоьл у тӀе. Хьанна, стенна, хьанна, хьанна ло вай хӀара мел, масала? Ломарчу хьешана. ДӀаязъел. Нийса ду. Дийриг дожар хаттарш хьалур дара. Муьлха хаттарш ду дийриг дожарна? Жоп ца делла, Жантай, а жоп деллий? Хьавола у тӀе. Хьа, гӀуллакх хьан до? Ломарчу. Чу? Хье? Нийса дуй? Нийса ду, ломарчу хьешо. Молодец, дика кӀант ву Жантаев. Аха, нийса ду. Коьчалниг дожар хаттар, Медаев, хьо у тӀе хилий? Хьавел у тӀе. Хаттарш муьлхарш ду коьчалниг дожар? Хьенца, стенца. Ткъа муха хир ду? Коьчалниг дожарехь. Хьенца вахара хьо гӀала? Лошадь. Ломарчу? Хьешица. Хьешаца. Молодец. Нийса ду. Хьешаца, хӀа, нийса ду. Хьешаца хотталург дожар хаттар ала, улля, не хьенах. Сай Хайридин, хьавола, Хайридин, у тӀе хьавола. Хотталург дожар хаттарш муьлхарш ду? Хьанах, стенах. Нийса ду. Хьанах, стенах. Ткъа муха хир ду? Хьанах хоттавелла и? Ломарчу хьешах. Ломарчу хьешах, нийса дуй? Нийса ду, дӀаязъел, Хайридин. Бераш, вай урок чекхъяла герга яхана. ХӀинца вай таханлерчу урокехь дийцинарг карладаккхий? Хьаэдараш, стенах лаьцна дийцира вай таханлерчу урокехь? ХӀун хии шуна, хӀун керла, хӀун девзи шуна? Таханлерчу урокехь вай билгалдешнийн тайпанех лаьцна дийцира. Нийса ду. Таханлерчу урокехь билгалдешнийн тайпанех лаьцна дийци. Ткъа маса тайпа билгалдийли вайн билгалдешнийн? Мегар ду, Айшат, ала. Билгалдеш ши тайпа ду, муххаллин, юкъаметтигаллин. Нийса ду. Муххаллин билгалдешнаш хӀун гайта тарло элира вай? Жантаяс эр дуй. Муххаллин билгалдешнаш гайта чам, барам, вас. Нийса жоп ду, Ибрагим, нийса делли жоп. Ткъа юкъаметтигаллин билгалдешнаш хӀун гойту вайна? Вай муха билгалдаьккхира? Ас-Сами, ала. Юкъаметтигаллин билгалдешнаш гойту долалла, коьчал, меттиг, хьан. Нийса делли, Ас-Сами. Тахана къеггина массара а кхоччуш дика болх би. Шу хаарш шортта тахана хир ду аьлла хета суна, хӀокху урокера дӀадоьлху шортта хаарш эцна дӀахьур ду аьлла а хета суна шу. Массара а тахана дика болх би. Дала вайн мотт беза а, бовза а, и Ӏаморехь садовхийла шу. И беза а Дала пурба лойла шуна. Цу меттан гӀаролаш хила дӀахӀитта. Вай таханлера урок чекхъели, шу Ӏадика йойла, марша Ӏойла. Ӏадика далойла.